Merhabalar arkadaşlar. Korg PA800 cihazda şöyle problem var. Cihaz bozuk çalıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bazen de ses kesiyor. Başka bir ritimle deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu halde cihaz. Ekranında da bir aydınlatma problemi var. Aydınlatma sorun var. Şöyle göstereyim, gidip geliyor ekran. Evet. Piyano seslerine bakalım. Cihazda bu problem var arkadaşlar. Onarımını yapacağız. Tekrardan sizlerle paylaşacağız. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Cihazın onarımını yaptık. Başarılı oldu. Şu an faal vaziyete geldi cihaz. Ayrıca ilk videoda gördüğünüz gibi cihazın ekran aydınlatmasında problem vardı arkadaşlar. Gidip geliyordu. Yazılar hiçbir şekilde net görünmüyordu. Onu da yaptık. Şu an tabiri caizse cam gibi. Bozuk çalma sorunu vardı arkadaşlar. Hem fabrika ritimleri hem sample ritimlerde. Onu da hallettik. Şöyle bir dinleyelim. Bir ritim değiştirelim. Bir ritim daha değiştirelim. Evet, fabrika ritimlerinde gördüğünüz gibi hiçbir problem yok arkadaşlar. Cihaz onarımı başarılı. Bir de sample'ları dinleyelim. Sample'larla yazılmış ritimleri. Bir ritim değiştirelim arkadaşlar. Bir ritim daha değiştirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihaz faal vaziyete geldi. Hem sample'lar hem fabrika ritimleri. Piyanolar da bozuktu arkadaşlar. Sound bölümündeki. Onlara da bir bakalım. Evet, piyanolar da düzelmiş arkadaşlar. Yani A'dan Z'ye komple faal vaziyette şu an cihaz. Cihazlarınız bu tür hatalar verdiğinde arkadaşlar, bu tür arızalar verdiğinde mutlaka bizimle iletişime geçin. Mutlaka bizimle irtibat kurun. Bizimle irtibat kurmadan cihazım olmuyor demeyin. Hurdaya ayırmayın cihazlarınızı. Hepinize iyi ve sağlıklı günler diliyoruz.